Ministru Justisa Tiago Amaral Sarmento hateten, hahú ohin ba oin, Timor-Leste sei la haruka teste DNA ba Portugal, tanba Timor-Leste iha ona ekipamentus DNA hodi teste ba kazu sivíl no krime. Asuntu ne'e hato'o husi Ministru Justisa ba jornalista sira, segunda-feira, loron 12 fulan Dezembru, tinan 2022, hafoin remata serimónia entrega ekipamentus de DNA iha auditóriu Ministériu Justisa. Tiago Amaral Sarmento hateten, antes ne'e haruka ekipamentus teste DNA ba Portugal, bazeia ba akordu kooperasaun entre Governu Timor-Leste ho Portugal. Enkuantu ohin ba oin Timor-Leste sei la haruka tan teste DNA ne'e ba Portugal, tanba Timor-Leste iha ona ekipamentus ne'e hodi teste ba kazu sivíl no kazu krime. DNA nian. Ekipamentus teste DNA ne'e, antes ida-ne'e, ita baibain haruka ba iha Portugal. Bazeia ba ita-nia kooperasaun, akordu kooperasaun entre Governu Timor-Leste ho Portugal. Maibé ohin ba oin, Timor-Leste sei la haruka tan ona atu teste DNA ba liur. Ohin ba oin, Timor-Leste iha ona ekipamentu DNA ne'ebé bele teste ba asuntu hira, ba kazu krime ou ba kazu sivíl. Ba kazu sivíl, baibain ema dehan katak oan, rekoñese oan, aman ida, ran. Ba kazu krime, kona-ba krime hira ke presiza teste DNA. Entaun, rekollimentu dadus prova sira-ne'e importante tebes para depois hato'o ba Ministériu Públiku, para bele aprezenta halo akuzasaun iha tribunál, atu buka verdade, no tribunál bele teste tiha tuir lei ne'ebé em vigor. Iha fatin hanesan, Diretór Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, PCIC, Vicente Fernandes Brites, reafirma, antes ekipamentus ne'e to'o, PCIC prepara ona rekursu umanu iha espesialista superiór na'in-rua ne'ebé mak halo selesaun. Aleinde ne'e, hahú tinan 2023, ekipamentus ne'e funsiona ona no bele auxilia ba tribunál, Ministériu Públiku, liuliu ba krime sira ne'ebé mak relasiona ho teste DNA. Ekipamentus ne'e, ita prepara ho rekursu umanu. Ita espesialista superiór na'in-rua. Ne'ebé mak ita halo selesaun, iha tinan liu kotuk ba. Sira mós halo formasaun estájiu durante tinan. I hetan ona toma posse husi Ministru Justisa. Agora hein de'it ekipamentus sei instala husi embaixada sira, espesialista sira. I depois ita avansa ba formasaun, i 2023 ita espera katak ekipamentus ne'e bele funsiona, bele ajuda fó apoiu, auxíliu ba tribunál, Ministériu Públiku. Liu ba krime sira ne'ebé maka relasaun ho teste DNA. Ekipamentus ne'e pela primeira vez, pela primeira vez, i pedidu barak, pedidu barak mai tribunál. Serimónia entrega ekipamentus ne'e diretamente husi Embaixadór Xina iha Timor-Leste, Xiao Jianguo, ba Ministériu Justisa Tiago Amaral Sarmento, ekipamentus DNA ne'ebé Xina oferese hamutuk 10. Reportajen Celeste Jesus, Prisca Sara, Televizaun Timor Post.